Haksal kuno dino kaisa halok no sebai rimaya sebai riwo gobangma sondeho haya khe sok khaimani maya sekang kemai tangjak mani tekto abo bekhano methep mano phia manui pai kemai tangjak mani tekto langma tongsak no pogui maya kebono tatal kok sawi tongthok remani selai kubui kok sawi kaprimani kaham abo bayengge mano bini bekhawo kisa tekto ongnai haipano bo nini thani puitu tongnai nungtei naithok ongna nangya ang hamjago nini bekhano sajokna musungkhe nini bekhano simi sajokti tamokhe ang nini bekhano si hamjago nokhani saya bekhani maya nonang pogui maya dorong na pipe ne khaman maya no tam ne sensor off option na soy kare naito no gai tide ta khurus de bromo bono ha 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 maya no tam ne ke botine kaham kaham okhai khana na bagai dor wasi na ka talo ne ta subscribe kare ne te video na chaja khe like share share kare ne te dor ka ta video na ni musung khe comment kare ne